Seyrkerdoxê ma delalî, ma ve xêr, roza newîye de, bername newe de, onca qarşîyê sima derîme. Ewro suka Erzurum derîme, hetê Xinis derîme, dewunê Xinis derîme. Kamcî dewe derîme? Dewa, kamcî dewe vîye? Dewa Sildiz derîme. Ameyme dewa hevalê min o, Seyfîl Dede Öztürk tika ra, ci rê honde dest kowu selam rusnen. Seyfîl Dede, înşallah, înşallah, eve çimunê xo, mordemunê xo vînena. Heq to ra razî bo way. To ra kî. Qesê to qedîya? Qedîya. Maşallah, maşallah. Qedîya. Mi va belkî qe nêqedîne ya. Nê, nê, qedîye, qedîye. Nîyadoxê ma yê rindekî, nîyadoxê ma yê ercayê, demê şima, roja şima xêr bo. Şarê Erzurum rê, şarê Xinis rê nîşan bo, ma ewro hetê Erzurum derîme. Heya. Xêr ama. Rind ke ama na dewe, na dewa ma kena televîzyonu. Ma hao 4000 ma beklê keyme ra çuat ma jû bêrme. Ma çi de bîye. Aha. Anê ki ma qesey kerd, anê ki kêmê hîno. Kêmê anê. Ano nîya beno. Tamam. Esa da berven ama berven mi ser kimindi. Qeda daycim. Namê daye çik ê? Sila. Sila. Sila, Sila. Sila nîyade moa to rind a. Meberve çêneke guneka. Apo. Meyman cena? Meymanu cena apo? Kesê to çin o? Ez meymanu, bêrî uza. Bêrî leyê to. Ez ên. Sandalyeyê xo bijêrî. Aha, aha. Anîya tayê leyê to de ronişê. Mi to rê vore arde. Var, var ez nêwena. Nêwena? Mewîye xo ra qilêrina. Qilêrina ez nêwen. Ti kam a? Nîya nîşta ro. Ez Haşim ane. Ti Haşim a? Ya. Hala hala. Haşimo ke va o ti ya? Ya. Ti ve Heq kena. Heq. Wey. Ez zof bîyo sa. Mi kî to fetelîyêne. Ha. Aha, vora mi kî este ha. Ma vara seke destê mi vêşneno. Destê to vêsneno? He. Cemedîna, serdî çin a. Tabî kalane. Ma êndî tîj na sano rîyê ma. Ez kalane. Ti kal a? He. Nê, nê, ti hona xort a. Maşallah. Kalane, ez kalane. Ha, apo? Çi esto, çi çin o, ala tayê ma rê qesey bike, ameyme Sildiz derîme. Ma amê xêr ame çimû ser. Sare û çimê to wes bo. Amê xo rê fetelînê, xo rê azîso cênê, xo rê çi kenê. He. Ma siro fetelayîsê xo de, siro meymanîya xo de se keme? Meymanîya xo. Adres cême. Welo to zera çîyê fam nêken ke sima çinay rê amê, çikê, çika vayê. Ma çikîme, çi tawayîme ya? Ya. Ya apo, ti qesa de girane mi rê va. He. Ha, biberve ma bibervîme mirdîya xo. Qey berbenê, sebebê xo çik o? Ma ti mi rê herêdîya? Ya, nê mi ra yo? Apo, ma hona ke dewe nêameyîme, nêameyîme, malumatê dewe ma gurete. Vanê ke tika jü mordemo de girs, mordemo de pîl esto, Kekê Bulxur. He. Ey ser o ma rê tayê qesey kena? Kerametê dey ser o. Kerametê dey bîye, ya, bî. Senê kerametê dey? Keramet sahibi bî. Kerametê dey ana roza dewke ozka çilê ser o bî şenê. Sile vêsenê ser o? Ya. Ma milet yenê sono to a? Zaf yenê. Se kenê uza de? Yenê ser, wek tay yemiş memiş xo dest anê, wela dey benê. Wela dey benê. Ya. Ma wela uzay çinay rê bena, yanî milet se vano? Yanî uzakzade o, uca benê. Uzakzade o. Ya. Mi vake ke kerametê dey çik a? Kerametê dey mi îşte ay çilê ser o vêsenê. Zobîna çîyê dey ma nîdîyo. Ti çila dîya to a? Siro ke çila vêsa mezela dey ser o. Ti eve çimunê xo dîye? Ti kî şîya uza wele gurete? Wele xo ra newta ma her roz uza. Wele benê se kenê, wenê an jî danê we? Ya wele benê pîştê mezela kenê wertê, çimê xo kenê wertê, yemegê xo kenê wertê, yemegê xo. Vanê a wele uzakzade o, kurêsiz o. Kilam. Vanê wayirê dey vîme ya? Ya. Apo. Cao de girs ra o. Ya. Ha apo? Zewê ma rê se vana? Ez êndî to ra musade wazen. Vatena to ma rê esta? Musade, ma xêr ame, çimû ser ra kene. Musade çinay mi ra wazena, dakam. Ma musade ti pîlê min a, pîyê min a. Tamam. Coka ra to ra musade wazen qa. Ti ke musade mi mede, anîya tika nîsen ro. Carê nêson. Musade. Şêrî. Dest, nê, nê. Meşêrî. Nê. Şêrî, şêrî. Şêrî, ba. Haydi. Destê xo bide mi. Hacı abi. Wes. Ma bi xêr dî. Xêr selamet. Xêr ama. Xêr nîyo, to xêr ama. Çitor a, rind a? Heq to ra racî bo. Heq to ra kî razî bo. Nika ma amayme kotî, kamcî dewe derîme? Sima amê Sildiz. Amayme Sildiz. Dewa Sildiz, dewa ma. Pekî dewa Sildiz, ma vajîme dewa de senîn a, şarê xo, miletê xo, geçmişê xo ma vajîme. Ma rê tay milet rind o, miletê ma kî rind o, dewa ma kî rind a. Nê, mal dewar uğraşmış benê, hayvan da uğraşmış benê yanî. Zimistan ti zana kulî varo koyo. Raya ma her benê ya, her herik benê ya. Ondan sonra millet ta yeno, yaz yeno înta, zimistan sonê. Amnan, amnan yenê, ya. Amnan yenê, zimistan sonê. Payîz sonê daha doğrusu. Xora dewa ma di çey mend. Yanî 10 çey ma est. 10 çey estê. Çünkü ez 10. Ez, ebe to 10. Ez merez nîşîyo. Nîşîya. Ez merez nîşîya. Şeref to var kere, dewa xo de menda. Peki nüfusê ci çiqar o? Nüfusu şu anda mı? He, nika, na dem de. 24 pîyayî. 24 pîyayî. Heq kemanîya şima meder ma vajîme. Peki na dewe çi taw bîya şen? Yanî dewa ma verên Sildiz. Sildiz o verên, o cêra, dewa cêrêna. He, na dewe teze. Na teze ma kera şen yanî. Na dewe newa. Yanî zaf şey çinê vî. Nîmo zafêr kule o cêr vî. A dewa cêrêna. A cêrêne bîye. Ya. Îşte ra îşte millet göç kerd. Na dewa, bu da perayê yanî di çey, hîrê çey ta mendî. A dewe de. A, te bona. Ha, ayta de, tamam. Dewa cêrêne kerde xirabe. Peki nê bon şima teze viraşt herhalde. Xonî anîya biçarne, kamera ma rind bo. Anî bonê ke ser o kulî saz kerde, teze viraşt. Teze viraşt. He, teze. Peki ma to kî nas bikerîme, xo bide naskerdene. Ez, namê mi Binali. Tamam. Binali Göksu. Binali Göksu. He. Dewa Sildiz ra o. Sildiz ra nê. Çand serrî yo? Çar ponc serrî ez ama îta. Çar ponc serrî ama îta. Ban viraşt, ez ama îta. Peki tu çand serrî ya? Ez 52 serrî ya. Maşallah, maşallah. Heq emro xêr bido. Tu qe nêasena, tu hona genc asena. Domanî kî estê? Nê, nê, domanî estê, doman, şeş domanî estê. Heq to rê verdo. To Heq to rê. Domanî kî îta rê? Domanî ha İstanbul. İstanbul der ê. Se kenê uca? Xo rê xevetînê, îştir, îşê xo esto. Böyle şey, kazak mazak virazenê işte, böyle termer, dayıların iş yeri var. He, tekstil de yanî, karê, tekstil, tekstil, karê tekstil de xebetî. He, xo rê takılmış ben. Peki, jû pers bikerî to ra. To rê per ruşnenê? Heq ci ra rajî, ruşnenê. Ruşnenê, Heq şerefê dina var kero. Çimkî ez ci ra biwajî, ruşnenê. Şeş pîyayê xebetînê, gereke wayîrtîya ma û pîyê xo bikerê, nîyo? Heq dimanan ra rajî, wayîrtîya ma kenê. Heq dîna de bo tim û tim, Heq keder ci medero. Amîn. Îta ra înan rê çîyê vana? Domanan xo rê çîyê vana? Domanan xo zaf zaf selam ken. He. Biraz özlem var ama zaf. Xeyrîye ser Heq şima ano pêser. İnşallah, inşallah. Ano têkane ke. İnşallah. Ez kî xatirê xo wazen. Roza sima xêr bo. Heq to ra razî bo. Ma ameyme dewa sima. Xêr amê. Çimo ser amê. Sare û çimê sima wes bo. Bira, to rê kî ma ve xêr dî. De hoş geldin, de hoş geldin. Xazon ma nêzano ha. Hoş geldin. Hoş bulduk. Bira, xo rast kerdene de ti kam a? Ez kam de qesey ken? Namê mi Duzgin o. Sarê ser, çimê ser. Namê pîyê mi Mehmet Yıldız o. Ez na dewe de îkamet ken, na dewe de nîşen ro. Ti ka ama dîna, ti ka kî hata na ser vineta. Ponc ser şanê İstanbul de mendane. İstanbul de çi îşê to bî bira? Şanê uska ponc ser mend, niko sarı ra geri amane. Çaye şiya, çaye welat ca verda? Ya o zaman hên îcab kerd. Ya hên îcab kerd. Hên îcab kerd. Şimdi uza ju gece konu müteahhit hên îsmî ro çar ponc ser. Qayt mi nêno qeyde. Tîpya gêrî cêrem ya dewa xo. Heq ardo hure ki ti uza nêmenda. Kusur vake dewe rind a. Evet, doğru. Welat şîren o. Doğru. Çi sima esto welatunê sar de? Doğru vana. E, nîyo? Evet. Bira Duzgin. Evet. Waya ti kî nas bikerî? Ez kî xanima Duzgin yanî. Çêna Fexredîn yanî. Aynen. Namê mi Gülendam a. Gülendam. He. Gülendam. Evet. Endama xo kî wes a. Yanî. Wertê sima rind o. Wertê ma rind o. Sifte to ra pers kerî. Nê, nê, wertê ma. Ti vinde. Rind o, rind o. Rind o, rind o. Ne? Rind o, fena nîyo. Saet, taet. Nê, nê, heqeten rind o. Heqeten rind o. Heqeten rind o yanî. Lax nêkena. Zaten ki rind nêbo. Ha. Qet mi dî îna Îstanbul, Îstanbul ra îna îtka, mi dî fetelîna. A kî to de ame Îstanbul ya. Ve, to rê rind o. Rind o, rind o. Eke to rê rind nîyo, mi rê vaze. Nê, nê, rind o. Kamera ke kerd qapan, îfade dey ceme. Nê, nê, Heq rind o, Heq ci ra rajî bo. Sima ra kî sima jüvîn yanî cêra nêkero, hên vajîme. O çikê sima o? O tornê ma. Tornê ma o. Tornê ma o. Ya. Ya maşallah, sima hona zof genc ê ya. Ha. Îla, îla abla mi zof genc a. Heq amro xêr ci do. Yanî rozê xêr, yanî roza rindî ci do. Di cenekê ma mêrde der ê, jû layikê xo ma zewezno. Maşallah, maşallah. Jû layikê ma kî unîversîteyê kî wendo. Wendo, qedeno. Wena dewam keno. Wena dewam keno, Îstanbul de şu anda şirketê xebetîno. Îstanbul de waneno. Xebetîno, ana user kuno sınavı. Ya, ya. Kuno sınavı. Di ser wendo, he. Kamcî bölüm waneno? Elektrik bölümü. Elektrik waneno. Ey rê kî selam vajîme. Aleyküm selam. Îyê ke bername ma şêr kenê, her kes rê selam vajîme. Endî ez kî şêrî. Çimanê ma ser ama, to xêr ama. Rind ke ama na dewe, na dewe ma kena televîzyonu. Ma haw taze ruz ma beklê keyme ra çi wext ma jû vênme. Ma çi demê dîye. Ameyme, ameyme, hey, hey, vajîme. Ap Riza! Qewete bo to rê. Sar çimê to weş bê. Ma bi xêr dî. Xêr bi selamet. Destê xo bide mi. Se kena, rind a? Wela xo rê na xebetînanê. To rê qewete bo, hala bê ma rê tayê qesî bike, hemî kî tayê bîna xo bijê. Peki. Bê. Bê anîya ronişî. Ha. Ez kî lê apê xo de ronişî. Xo anîya biçarnîme tîjî. Ya. Ha. Rûyê ma anîya tîjî rind. Rind biaso. Ya, wa rind biaso. Nika no çi hal o? Ma rê tayê qesî bike. Nê lodê hênî yo? Ya, nê lodê wî. He. Ma çinitê, ardî ta nê ro. Merge de çinitê. Ya, merge de çinitê. Ebe çinay çinit? Tirpan, ebe motor? Ebe tirpan, ebe motor. Pêdêna kî ma çêmo tadanîme, keynîme girzo. Çêma se tadanê? Ebe xiçik esto. Ebe xiçik esto. Xiçik esto, ebe xiçik. Çand pîya jû kemî? Hîrê tenê. He. Jû verdana çêm, ma dirîk, jû erzena ver. Jû erzena ver, ma, jû kî onceno. Jû kî anceno. He. Peki nika cim çinî ma vajîme? Nê, nika nê çinî yanî. Ya. Çêm na tede estê. Estê ama eke bibîyêne no qeyde ma ontêne yanî. Ya. Coka van. Ma apê xo nas bikerîme. Ya, vaze. Kam o? Namê xo ma rê vaje. Riza. Riza. Riza Kaya. Riza Kaya. Riza Kaya, ma vajîme heyatê xo ser derbaz kerd, çand serrî yo, na dewe de ta vejîyo, tever şîyo? Ez bi xo nêşîyane. Nêşîya. Doman manê mi şîyê. Yanî ez kewto 73. Heq emro xêr, emro derg bido. Heq to ra rajî bo. Najnîya mi kî weş a? Ay rind a. Fena nîya. Yanî arê sira bena rahatsız, yanî rind a. Geçmiş bo, zaf geçmiş bo. Heq to ra rajî bo. Heq şima jumîna cêra mekero. Peki şima çand doman ardî? 10 tenî. 10 tenî ardî? Ya. Maşallah, maşallah. Heq kederê şima medero. Heq sima ra rajî bo. Şima, şima rê verdo. Peki doman lê to de estê? Estê. Estê. Çand tenî? Nika di tenî xort lê mi der ê. Di tenî xort lê to der ê. Ê şîyê Îstanbul. Ê bînî şî Îstanbul. Ya. Uca se kenê, xebetînê? Ya, xebetîn, gerê an rozo gerê bêrê. Anê roje gerê bêrê. Ya. Qey? Ma ênî, ma îndî waxtê. Îndî waxtê wisar o. Kar ma rê ya, mal çimî, mal zo, selxi, gokî, mangî. Her çî esto. Ya, gerek ma de gerê yardim bikerê. Îndî ma vajîme vare helîna. Vare sona ya. Çîçegî vejînê, vaşê. Gul sozîn benê ya. Çi rind. Peki ti va ke ma nê ebe tirpanî çîneme? Ebe tirpanî çînîme. Şima pîyan pîyay nê vaş çînenê? Vaş mesela pîyayê to ki sixlet bî, yanî hîrê, çar, ponc nîya, yanî. Waxto sixlet nêbê ki dê pîyayî. Dê pîyayî. Are sira ki jû pîya sono. Çand roj de qedînê? 20 roze de. 20 roze de. Ande ke biqedîyo. E, çi rind, çi rind. Yanî. Peki ti herhalde ez guman ken ti vaş bena dana dawarî. Ya, ben dan dawar, ben dan mal ya. Peki ez îk to de ardim bikerî ma pîya girzê no tawuk o, hînî yo? Ma sera ronîme, berîme, nîyadoxê ma kî bivînê. Hînî yo? Beno? De hadi, de hadi bêrî. Nika ebe senî qeyde girzê ceme? Ebe banokê hînî yo? Ha, no banekû yo. Ebe nê dame piro. Ha, onceme ano, hînî yo? Ha, ma se dem dame nika? Tay boncme ver. Ha. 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 Anê kî ma qesê kerd, anê kî kêmî, hînî yo? Kêmî anê. Ano nîya beno? Ha. Tamam. Anîya bî? Tamam. Ano banekê xo nîya sernîme. Nîyo? Sernîme. De bê. Bê ma boncîme. Hale ke to bonce, jû kî ez bonce. Muxtarê, ma bi xêr. Sifte pê destê jûbîn bijêrîme. Ma bi xêr, xanima muxtar, xanima muxtar kî leyê ma der a. Sima kî xêr amê, çimo ser amê. Sare û çimê sima wes vo, ma kî xêr mendîme, sere û çimê weşîyê sima. Weşîya, teşekkür kenîme, Heq keder ve sima nêdo. Sona piro wae. Sona piro. Cayê xo çip bije ha, ginena waro. Muxtarê, xo nas kerdene de ma rê. Namê mi Kazim o, soyadê mi Îşkar o. Sare û çimê ma. Muxtarê dewan ê. Çond serrî yo muxtarên kena? İlk sene, mesela 4 sene oldu. Çor serrî yo ti muxtarên kena. Ya. Nîyajnîya ho kî nas bikerî. Ti kî xêr ama nîyajnîya mina delale. Heq rajî bo, namê mi Seybeta wa. Çêna Seybeta. Îşkar, Îşkar. Seybeta Îskar. Seybeta Îskar. Çima ser, sarî ser. Ya. Ti se kena, çi est? Ma se kî, han uğraşmış bîm, mal dawar de uğraşmış bîm, kar. Karê dewe nêqedîno. Kar zaf o. Ya. Karê muxtar ret o, ez vajî. Nê, nê, muxtarî kar keno. Kar keno? Nivindeno. Nivindeno? Çi kar keno muxtar? Her kar keno, vasano. Kar keno? Ya, ya, kar keno. Nê, kar ma nêkeno. Nê, nê, kar xo keno. Ma ti qe ci rê nêvana ke. Ha. Kar pek zaf nêbo. Ça, jû salata ma rê viraze, hevê çorve ma rê poze. Ha, nêkeno. Nêkeno? Vano tu bike. Ma. Qe ci ra wazena ke? Ma se kî. Gegane nêvana ke, a lilkî tenê hurdî ke ma rê. Nê, nê. Pîyaz hurdî ke. Nêva. Muxtarem? Vaz. Senê xismete ard dewe? Senê xismet ard dewe, waxtê mi de qonix ame virastene îşte. Waxtê to de virajîya, ya. Raştî kî qonix hona newe. Qisimo jî kî gere esmer vera bêro virastene, 30, 32. Hona nêqedîno, bas nêbîyo. Hayır. Qisimo jî nî xelîşî zaten. Ay hîrê çar serrî yo. Nê teze vejî. Di dolum de qedîno, an jî hîrê dolum beno. Di dolum de qedîno esmer. Nê kulî pîya daha zamanda îptal kerdê. Bilhassa îda kerd mesela, gerre kerd. Nêk vejîyayî. Esmer xêrî ser başlamış kenê virazenê. Xêrê ser înşallah. Ya. Ray çitur nîyê to? Ray ma ray tengeşî esta. Qum nêkerdê wena doğru dürüst. Her keş mesela asfalt kerdê, ê ma wena qum nîvê doğru dürüst. Ê tazê ma o awe esto. Awe çin a? Awe ma çin ê, heywanê ma daha doğru şî. Her kes pero dano êno îta. Verê gilê kowu der ê sima ma, muxtar. Çin a. Koyê ma esta ama koyê jip jê, awe çin a. Awe tey çin a. Nika înşallah vore helîna, o kî jêdîna. Ez wa ho ra çîyê pers ken muxtare, meraq ken. Gilê kowune Sildij de senê vas yanî benê? Her vas esto. Yanî jo ke tal mevo, o bîn kulî yeno werdene, zaf yanî. Kulî yeno werdene. Kulî yeno werdene. Namê yîne tayê ma rê vaze. Kulî, binge esto, mendik esta, marsung estê. Her çi est, kenger, ha? Kenger rajê hasta. He, he, her çi. Verek de kenger werde. Ha, est, est. Ya, her çi est. Ez muxtarem. Vatena to esta, wastena to ke esta ho rê bike, ez êndî xatir wazen sima ra. Vatena mi sima xêr amê, çimo ser amê. Zaf memnun bîme. Heq rajî bo, Heq şerefê sima var kero. Sima kî. Ayaklarına sağlık. Keno kulîne ma silam. Sare û çimunê ma ser. Sıldız köyde qurbet de. Sima sêr kenê. Selamê ma ci rê esto. Sıldız halkına, domananê mi rê. He, qomê Sıldız rê selam rusneme. Bimanê weşîye de. Ma meymanîya ma Sıldız der a. Şima zî vînenê, awxe helîya, vare helîya, çamura dewa Sıldız de. Heq şeref merka var kero, ma rê ewro zerfetî pota, şandî kî ma şamîya xo bi zerfetî keme. Bê, amka min ame. Bê, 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 bê. Ti xêr ama. Bê. Ha. Ti xêr ama. Xêr mîyan de mi. Ez îk, mi kî to beklî kerdin ha. Na amka mi kot mendî. Bê, bê, no hetê mi. He, bê. Ez î xo rê tanya verê tîj de nişta ro, mi va hala amke çi waxt êna. Ez no teza. Tayê herî kewta. Ez pey şanî. Tayê herî kewta ti. Axa mi ra va ez kî aman. He, şikir, şikir. Ya. Rind ke ama, xêr ama. Çima ser ama. Her roj ma sêr ken. He, roj ma sêr kena. Her roj ma sêr ken. Ma sêr kena, nîyo? Ya. Çîdem sêr nêkena. Çîdem sêr ken. Çîdem sêr ken. Ma pîya, ma pîya sêr kena, nîyo? Hem temî. Heq şerefê to var kero. Ti kam a? Ez? He. Bexizanî. Bexiza? Heyderizanî. Çima ser. Lolij nîya yanî? Nê, nê, Lolij nîya. Axayê mi Lolij o. Axayê mi werezayê lo xormetiko. Weş war bo. Varto ra o. Çimanê ma ser. O kî Varto ra o. Ma pê hesîyayme, xeberê guretê. Pekî namê xo ma rê vana? Namê mi Ferda o. Amka Ferida. Ti na dewe ra wa? Ez na dewe ra. Yanî na dewe de mêrde nêkerda, na dewa, çêna na dewa, hênî yo? Hem na dewe der an, hem na dewe ra mêrde kerdo, mêrde da bîyo. Hem kî na dewe de mêrde kerdo. Ya. Çi rind. Pekî ta şîya tever? Ez şen Îstanbul, zawî şen. Şîya Îstanbul. Wele ez hîrê çar rê, çar ponc rê şen, lê dumana. Xeylê waxt menda uca? Rê serrî mendo, rê nêm serrî mendo, rê ses aşmî mendo, rê hewt aşmî mendo. Dumanê mi, çênekê mi, hîrê çênekê mi zarê, çar layikê mi zarê. Heq to rê verdo. Ya. Dedek na îta. Heq to rê verdo, Heq kederê ci medero. Pekî şeher ra hes kerd ti? Ez şeher ra hes nêken. Hes nêkena. Coka ama îta vindena, hênî yo? Ez axa dewa. Axa dewa. Yanî şêr koy tebîa dew kes rind ken. Koy, deştê dewe, zîyarê dewe, awa dewe, boa dewe, hênî yo? Wes a. Yanî çetin bo kî, zehmet bo kî, onca weş o. Zametê xo zaf o. Zametê xo zaf o. Zaf o. Zametê xo zaf ama axir xo zaf o. Axir xo zaf o, ya. Pekî tayê zametê xo ser ma rê qesî bike amka Ferida. Ti çi zamet dî? Ez kot 65 serrî. Mi feqîrêk dîya, mi hêşîrêk dîya, mi zengînêk dîya, mi her çîk dîyo. Her çî dîyo. Dîyo, ancak şikir. Na rojî rê şikir. Şikir ya, şikir. Hata na roz mi şikir kerdo. Heq şima bela û tofana ra dûr bero. Zaf zê sima kulî dumananê ma sey dîyo ki. Jala kes ki afat tofana ra ma saxlemiş kero. Çima ser, Heq razî bo. Amîn, amîn. Pekî amka Ferida? Heq keder sima ki nêdo, sima zaf sevmiş benî sima ki amê. Heq razî bo. Pekî cîrantîya şima senên a? Cîrantîya ma süt û şekir a. Şima cumîn ra rind derbas kenî, razî? Ma kulî jîyar qedayîme. Ma mordemî kul derezayê jumîn, kul laz amkanê jumîn, kul laz xalanê jumîn. Çi rind. Yanî xoz ma derezayê kulî heyderanî. Heq şima jumîn ra cêra mekero ma vajîme. Pekî îta ra ma vajîme vatena to ê ke tever ra ma sêr kenî. Esta, dîna ra çîyê vana? De vaj. Esta. Ha, de vaj. Dumanê ma Îstanbul de Alî yo, Yilmaz o, Çetin o, Husên o, silamê mi ci rê est. Hîrê çênekê min ê. Çênekan mi Sevda, Sarîya, Suna, silamê mi ci rê est. Erqeba min a kuzka, mordemê min ê kuzka, duman amkanê mi, duman xalanê mi, duman mordemanê mi, kulî silamê mi, kulî nê rê est. Çima ser, sarî ser. Vanê ke dewijê Sildizî ma rê ewro zerfetî pota. Hînî yo? Ez hawtemal o, 17 Mart yo. Hemî kî hawtemal o, hînî yo? Ya, hawtemal o. Îta de hawtemal yanî Newroz teze yo yanî. Ya, ya, 17 ma xêrê merdan. Bê ma, Heq xêrê şima qebul kero. Bê ma şîme zerfetî burîme. Ê nanê. Bê, de hadi. Bê ma şîme giran giran. Deso. Şansê min o, talîyê min o ha. Dewij vake Deniz, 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 Deniz. Deniz! Bao! Kamera kayıt era. Kamera kayıt va? Ero vake ke, uy, îla îla so Sildiz de Deniz de qesey bikerî, Deniz ti ya? Ya, ya, ez a. Ma vake ala Deniz kam o? Kam Deniz îndî? Îndî Deniz o. Ha, xêr mendîme. Uy, pê bije, pê bije. Xêr menda Çiğdem abla. Weşîya to, ti se kena? Nêrê wa wa, honde ke vake ez to Deniz de qesey bike, Deniz de qesey bike, pa, Deniz. Ma to na ama, ez na aman to. Ha? Ya. Kam to rê va Çiğdem ama? Ez ew şî ve, dowar ve, mi dowar kerd tever. Dowar atî saz ra. Ama çi va TRT 6. Kam to rê va? Xanima mi ra va. Siro ke va ke TRT 6 ama, tu to guman kerd ke Çiğdemê yî yê? Tabî guman kerd. Ma îndî kam êno? Ma îndî kam, gonam be to ra vo Deniz. Se kena birayê? Wele weş ya, dum storo. Ke fa. Destê mi cemedîya. Ma tu vare kay kena coka. Vare de kay kerd. Ne Deniz? No nika ça honde milet to ra has keno, va Deniz de qesey bike? Ti kam a, ti çi hîs kena? Ez kam a, na dewe ra nî, Sildiz ra nî, namê mi Deniz o. Soyadê mi Kaya o. Nika Sildiz namê xo kot ra gureto? Sildiz. Sildiz. Heya. Namê xo, namê xo verên o. Namê xo verên o ama. Ya, Sildiz. Qe sima meraq kerdo, keş ra pers kerdo, pers nêkerdo, bao? Vanê îşte selam o. Dewa, aslı Sildiz o cêr. Cêr der o. No amo diyar. Uza ra vurîyo, amo taxe ya. He. Ha. Yanî ma ra hên vanê. Sima ra hên vanê. He. Laşer amo, sel nêvame. Laşer amo. Laşer herhalde ki kerdo, ya düz kerdo rast. Sel, sel düz. Sel düz. Bîyo sel düz. Bîyo Sildiz. Uza ra ki vurîyo, ama fekser de se vanê? Sildiz. Sildiz. Se vanê way? Bonanê diyar. Bonanê diyar. Ti kam a? Xanima ano beg efendî ya, ti ve Heq kena. Tew. Ez Xirancikor a, Gulseren a namê mi. Gulseren a. Xirancikor a. Sare û çimê mi ser Gulseren. Ti se kena? Ti hal der a? Domanê estê, çinê? Doman jû çêneke esta. Çêneka mi Îstanbul de wana, lewê pîrka xo de. Ez tera nê. Jûye mende ya, anîya vinde, Gulseren. A, anîya vinde wa. Gulseren? Say jûye de mende sima? Ma wele durum îşte hên göstermiş keno. Hên îcab kerd ya. Jûkeke vo, canê xo wese vo. Heq ajîya kedere daye sima medero, bes o. Bo, tabî. Înî bes o ma. Kaç bölüm wanena? Aa, bir, iki sınıfa, ikinciye gidiyor. Daha Hona lise de wanena? Yok, yok, iki. Sınıf 2. İlk öğretim. He, he. Ti ve Xizir kena. Ma lê kam der a çêneke? Lewê pîrka xo de, lewê maa mi der a, Îstanbul de. Wey, wey, ma nika guneka qiskeka. Ersa ta bervena, ma berveme, sevk mindi. Qeda daye cên. Namê daye çik bî? Sila. Sila. Sila, Sila. Sila ya da muhakkak. Çêneke guneka. Xêr ama. Xêr merdî, sima xêr amê. Xêr mîyan de me, se kena, rind a? Weş a, na saat îdare kem, sima se kenê? Şikir ki rind a, weşîya şima, Heq razî bo, ma kî îdare kemî na saate. Nika way dest ma de, ma vajîme xecetê zemîlî estê. Nê tirkî de vanê hediyelik eşya. Nîyo? Süs eşyası. Evet, arabanı verên ya, süs olarak virastê. Nê kam viraştê? Nî axayê mi viraştê. Axayê to viraştê. Peki, namê nîna çik o? Zonê ma de nîna ra vanê çi? No arabane yo, verende hevnî vas antên. Vatêne arabane, hînî yo? Arabane gaw vanê. Arabane gaya, ha. Ma ker rind, ker raşt. Arabane gawa. Vaş ontêne başqe? Vas antêne hevnî, hevnayîk citi kerdêne. Eben, ha, na kî cita ma. Ay kî bimisneme ci, hînî yo? Ya doxmay delal, şima kî vênenê, na kî cita, ebe nay se kerdêne? Hevda hêga ramitêne. Hêga ramitêne. Hêga çinay rê ramitêne? Hêga genim ramitêne. Genim ramitêne, xele ramitêne, nafa kî çinitêne, berdêne, arayê kerdêne. Yanî hard. Ardî, hînî yo? Kerdin hard. Ama ez êno mi vîrî, ebe nê arabanê hemî kî ew ke ti vajê, genim ardêne arayî. Nê, hevnî arabanê kemerî antêne, yanî bir kulik îş xo hevnîn dêm kerdêne. Ebe nên bî, hînî yo? Nika motor estê, verendî nê arabanê bî. Nika ma vajîme îcadê dinya de erebe estê ya. Ez vajî erebe şarê ma ra îcad bîyo. Hînî yo? Aha, teker ê ma viraşto. Ne, wele her kes, verendî milet mi kullanmış, ez nizana. No raşt nîyo? O raşt o. Qatî teker ma dîyo ha. Ya. No ma vajîme ewkê ma o ha. Peki, axayê to kot ro? Axayê mi han cêr. Cêr? Kot ro? Han kunka. Ha, ha, o êno. Ha, o êno. Bira, hala bê bira. Şima tey geçim kenî? Rind o, fena nîyo. To ra hes keno? Hes keno, hes keno. Ti kî dê ra hes kena? Hes keno. Heq şima cumî ra cêra mekero ma vajîme. Heq kederê şima medero. Bira, hala bê, hey, lekan hayê ningî de. Ma bi xêr dî. Xêr û selamet. Ti xêr ama? Xêr mîyan de, to xêr ama. Xêr mîyan de me. To ra. Weşîya to, Heq razî bo, tu weş bi, ti senîn a? Ay şapqê xo berz ke, berz ke, berz ke, berz ke, veje. Ha, veje. Namê to bi xêr? Namê mi Tuncay o. Tuncay, ma namê wayik pers nêkerd? Kadriye. Kadriye. Bira Tuncay, va ke ti zaf pîyaw de yeteneklî ya, şahsîyetê de muhîm a. Çimî to viraşto. He, onlar î mi viraşt. Heq keder dest payê to medero. Ê ke ninga to de çik ê? Nik lekan ê, ken pa, anya varo qalxuno de raye ra son pê. Vare de şona hînî yo? Tabi vare son, yoksa saf turu son. Heq şerefê to var kero. Ez vajî no qeyde miletê ma ca verdo şîyo. Ca verdo, ez zayn virazen, xo rê pê som caw ma û some de û fetelîme tabi bunlarla. Çi rind, çi rind. Çi rind. Nê kî to bi xo viraştî nîyo? He, nê mi viraştî. He? Mi viraştî, mi viraştî. Heq keder dest payê to medero. Sağ olasın. Ez mesajê şima bijêrî, îndî wextê ma nêmend zaf. Tamam. He. Benim kam rê se vana? Kam ra van, gören kamera dinya de hîn qesî bike. Kam ma izlemiş, yani kulüne saf saf selam. Şima ser, weş û war be. Heq sima ra kî razî bo, sima kî amînî tanıtmış kerdî, ame dewanê ma. Heq to ra kî razî bo. Ez kî her çek ma izlemiş ken, zaf zaf selam xo ci ra van. Lazim İstanbul der o. O zon ma anlamış ben Türkçe çî vaj. Vajî. Vaz. Ayla Aydar, seni çok seviyorum. Kendine iyi bak anneciğim. Öpüyorum. Ez kî zaf zaf teşekkür ken şima rê. Heq şima ra, şima jumî ra cêra mekero. Heq razî bo. Şima der bo. To, to wanîna. To, to rindeka. To, to rindeka. Sifte to nas bikerî. Ez Murat Kaya ne. Murat Kaya, çima ser. To öncelikle xêr ama. Xêr mendîme qida. Tu zaf rind ke ama îta. Ma tanıtmış kena. Tu ama dewa ma, Heq to ra razî bo. Heq sima ra kî razî bo. Heq sima rê kî star bo. Murat. Ondan sonra diyeceğim mi mesela dewe de genç evlenmiş bir okul ama kapalı ya, zaf zorluk ancemî. Be dewlet ra ma çîyo wazê, ma rê jû öğretmen burusno mesela, 100 tane öğrenci ma estê. O çileden yani millet raxelesno yani. Tu rind va, vengê ma şî, asayîşê ma kî xo ra waseno. Birayê mi, ti kam a? Sunay Ediş. Sunay, ti kî xêr ama bername ma. Sima kî xêr ame dewa ma. Xêr bivêne Sunayê ma. Se kena? Weşîya sima, se kena, rind ê? Heq razî bo. Ti se kena Sunay, ti kam a? Ez Silzin a, zaten na dewe ra yîme ma. Ez tika yolcu am ben. Mal dawar rê. Arabê to esta, ez vajî. Hayvancılık keme. Xeta to esta, çi rind, çi rind. Sunayê ma gurîna. Vatena to çik a Sunay? Wella vatena mi çik a, sima öncelikle sar çiman ma ser amê. Ondan sonra vatena mi çik a, naye belli. Sorunê ma estê, raya ma, ma bozuk ê. Ya ne bileyim. Bir sürü sorunê ma estê. Sorun nêqedîne, qeda to bijêne. Ti kam a? Erdal Komza. Erdal Komza. Erdal kî xêr amo. Sağ ol, sima xêr amê. Erdal kam o? Erdal ma rê se vano? Wella Erdal kî na dewe ra îşte ma se. Vajim çi, sima xêr amê, sar çiman ma ser amê. Heq sima razî bo. Axir amê sima ta kî ant, ma kî antmê. Yani ma gurbetçî ma estê axir. Gurbetçî yani, zaten önemli olan o. Axir ma sêr kenê. Yani sima dûr benê nîjdî yani. Önemli olan o yani. Heq şerefê to var kero. Yê ke jûvîn ra dûrî yê ma se keme, ame telewe. Ame telewe, wastena ma kî awa. Waye peyser mevinde, ti kî tayê bê na het, ti kam a? Ez Leyla Komza. Leyla Komza, xanima tu ya. Aha, a kî çêneka tu ya ez vajî. Ti se kena waye? Wastena to çik a, vatena to çik a? To kî nas bikerîme. Vatena ma. Aynı millet çi to va de aynısı. Aynısı. Ma vajîme çi, okul çin o, çi çin o, raya ma çin î. Vana na çêneke bena pîl meste bêro. Evet, mecbur na bena pîl. Mekteb. Sata verêne moa Sila qesey kerd, Gülserene ve. Ya, ya, Gülser. Sunay. A qesey kerd, heştîr kerd war. Heştîr kerd war, zerrê mi hêlîya damîs nêda, Xizir vo ke. Xizir vo ke, çêneke rusna Estemol de wanena. Tabii ki. Yani endî vengê miletî, vengê dewuzu sima eşîyayî pê. Înşallah gosê sima de maneno. Pê gosê xo meerze, wastena yîne mekteva, raê xo xiravin ê, raê bivo, awa xo kî çin a, ma nîya kî vake, waye. Ti selam kêşe rusnena? Selam, ti pîyê xo rê rusnen, ti vistewrê xo rê rusnen, Qurze der ê. Têdîne rê, uza dinya de, uza dinya de selamûnê xo vaze waye. Selamê xo ma pîyê xo rê rusnen. Vistewrê xo yîne rê rusnen, lewnan dest ra. Heq rajî bo. Heq rajî bo. Allah Îstanbulcu kulî ma vera zaf zaf. Sare û çimûnê ma ser pîyê. Murat. Akrabê ma, birayê mi kulî zaf zaf vera selam ken, tamam mı? Destê vera mi honda, honde ame. Ez endî sima ra xatir wazen. Murat, bimanê weşîye de birayê mi. Gelê cîrana. Şima xêr amê programê ma. Xêr mîyan de bê. Xêr mîyan de mi vajî. Xêr mîyan de bê. Se kenê, rind ê, durumê şima senîn o? Weş a, to nasa to rê îdare kemî. Sima weş a? Weş bê, Heq razî bo, lênan ti dest ra. Rind a. Ma to nas bikerîme, ti kam a? Ez çêneka Seyîd Alî yanî. Çêneka Seyîd Alî ya. Ya. Pekî, namê to bi xêr? Namê mi Heyat a. Heyate? Ya. Heyate. Pekî, amka Heyate, ma vajîme heyatê xo ebi senê qeyde derbaz kerd? Mesela ma vajîme puç viraştî? Viraştî. He, fanulî viraştî. Hala ma rê tay qal bike. Viraştî, ya. He. Viraştî, cazim viraştî. Dora to êna, to vinde. Cazim viraştî. Bê, meşo, meşo, bê, bê. Awca vinde, ha. He. Heya, ma awa xo çimê ti hînî yo, gula xo kerd nerm. Xo kî to ma def kerd şî, hînî yo? Ya, def kerd ama wena êna. Onca êna. Wena vurna. Ti va ke cacim viraştî, puç viraştî. Ya. He, başka? Başka êndî her çîk viraştî ki. Qar zaf onte qarê? Ma qar nante, o şükür yanî ma zaf nante. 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 Şükür ki nante. He. Pekî ma nika mîkrofonê xo dergê na amojî bikerîme. A kî ma rê kamîya xo vajo. Bijî, bijî, mîkrofon bijî. Ha. Xo anîya biçarne, xo anîya biçarne. Ha. Qesê bike. Ti kam a, kot ra yena, kam şona? Ez çêna Usiqê Memî ya de. Sildiz ra. Çima ser. Ha, namê to bi xêr? Namê mi Ferdî wa. He. Îta se kena? Ez ta, ez Îstanbul yaşamış ben, emser na zimistan îta mendanê. Na zimistan mendanê, yanî. Na zimistan îta mendanê. Pekî, serrê na kî onca manena? E, wela ez qe qayîl nîyan ser Îstanbul. Îstanbul de yaşamış ben ama qe qayîl nîyan ser. Heq şerefê to var kero. He, ez tam denanê. Ma vajîme nika malumat bidîme. Ti ma rê ewro zerfetî potî, ma zerfetî werdê. Heq şên kero, Heq helal wes bo. Ma vajîme Heq keder dest payan şima medero. Sağ ol. Heq keder sima kî nêdero. Ê ke ma tevera sêr kena, se vana înan rê mesajê xo vaje, ma kî îndî Birayê mi Hakan, Alî, Hesen, Yilmaz, Filiza waya mi, zaf zaf selam mi ci rê esto. Kamera dinya de hîn qesî bike, ha. Mordem mi, zê mi estê, apê mi estê, diman apanê mi estê, kulne zaf zaf selam. Kulne zaf zaf selam. Cîranê mi, der cîran kulne. Nika to vajî, to selam al vajî. Selam mi, birayê mi, jukek esto, selam mi ci rê esto. Hîrê wayê mi estê, selam mi ci rê esto. Vistewrê mi hîrê çar tenê estê, selam mi ci rê esto. Çênekê mi hîrê tenê wanenê, selam mi esto. To rê kî vacî. Zaf ê. Ê to kî zaf ê, nêxelesînê. Şikir ke zaf ê, nêxelesînê. Ez kî zaf zaf teşekkürê şima ken. Xatirê xo wazen şima ra. Destê xo destê mi kir, belkî tayrê ma gurîno. Porê xo gil ra ci ra ke. Nîyadoxê ercayê, nîyadoxê rindekî, nîyadoxê delalî, şima zî vînenê her roj şima rê tim û tim rindekîya welatî ame verê çimeyûnê şima de dame meymantîye. Ewro kî onca resmê peynîya bernameyê, peynîya programê xo. Meşta onca ême çimeyûnê şima de benê meymanê şima. Heta no wext şima bimanê weşîye de. Raştê kî ewro kî destê vera ma honde ame, înşallah sima eve zerrê weşên ma de nîyada, miletê xo de nîyada, welatê xo de nîyada, some tepîya yeme, tepîya eve weşên wazeme ke çewunê sima rê meyman bîme, heta o dem sima weşîye de bimanê. Xatir ve sima.